haste ganangai tongthoglajak Merry Christmas sangrong chalo Boltoli Baptist Church ni phachingtui Merry Christmas celebration khlajaka aro thangai manjagi kha amchani MLA Ranjit Burma tei Boltoli Baptist Church ni dikon akor songrok o pandawo bisi burum no obake palalaimani Merry Christmas no hohom dodom khlaiyi rwchangbai musungbai khlaiyi o pandano naithogrumani mangpili kasawi phaikya Yesus Kristo Mahasaka Saimani 2025 বছরनि सिगां abo hঠাৎ kai bo asai phaimaya abo सिगां bariano bo abase songwi rohorjak जों nugo elambago awa hekeino bo asaina सिगां गोबां awa heke diarin bukukti sajaka masia awa asai phainai sono phioknai o somchongni yakno hide phioknai asai phainai abo wngkha mothang naisa subrai jisini subrai jisu mol burum burum ni bagai bo sono chukna ho tisai tongna bagai sini sumsok ni hoite senge monakma kai sini bisingo je hamia sitra tongmani hingsa ninda tongmani je saya chukya tongmani je walai mung phaimani je khamai mung tongmani abo ni hoite sono abo haike phiogu abo ni hoite sono mukti khlai sono chukna ho tisai tongna bagai bo abo haike tabu sini mo ai 2025 বছরनि सिगां bo o hasakao borokni bisingti kai abo haike Mariam siklani bisingti kai bo phaya saika ogotui bo wngkha sini subrai Yesus Kristo o boni asaimai abo wngkha belaino wanama singsa abo haike bo borok baya ola kathani bisingti se bo o chukna hoite phai bo oro asai phayo bo sakderi ango bo asai phayo abo haike bo abo singnugo bina asaimani kogrok sing mathai simani luk simani kothom kaham duini abo haike 10 photos sadak tongo takiridi ene je mera morogan rongno chuknohani swari phai sapai mani takiridi ang nokni bagai abo haike sini wansa kok bokhe sawo মহা আনন্দ সুসমাচার তোমাদেরকে জানাইতেছি এই আনন্দ সমগ্র লোকে হইবে হিংসাও যত বরকনি তামো ওয়াসা তামো তিফরা তামো আবথরুক তামো মুসলিম যতনি বাগিনো আ খবর কাহাম তোমানি বাগিনো সেং আবো খবর মলভুম বুম পাইফলে খবর কাহাম আবো সাপসানি বাগিয়া ইসানি আনন্দয়া abo mol brum brumni tongthongni bagai bo abo haike sono khobor phaimani abo subrai Yesus Kristo asaimani sikang subrai Yesus Kristo asaimani jorao bo abo haike chuknohani swari phai khobor sono sapaimani abo wngkha joton borokni bagai kaham joton borok bagai tongthongni bagai se joton borokno bo o sumchokni sikangna bagai bo phaimani asalno kini jotono tongtholai khabai khukbai khai tongtholai seng awa heke masalayo resablayo musublayo awa heke seng tongayo palailayo abono Christmas no tam khlai kai Christmas no niyom niti hoite o raija no hoite sino pyogo pap ni hoite sino pyogo sino u sugya ang tomani hoite sino pyogo teise sini o tongthok agini chuknohon tongthokno teise sino kifili na nambage rinani abono sini Christmas ni barta Christmas ni sengabon bagi palon khlaile hambai ani sinmungke Onil Burma তিনি Christmas ni salo puilano ramchondro gat ni joto lukurno ani Christmas ni khakaham tai hamjakmaya paro তিনি Christmas ni salo ang kobangma girjao ani ramchondro gat ni thai ang berai naikha chini lukurok bai malaikha belai tongthoka borok bai malai mama ni bagai tam ningkakai Christmas ni salo omtikhai berai mama ni bagai belai kheno tongthogo tam ni hingkai ba जों Christmas o chini salsa kaitor
आसाइमानि सालनि दिनो कथार सालो मालायमान खांजाखाय जों ब्लेकेंको एवं चिनि रामचंद्र घाटनि बागै लुकुरंनि बागै सुरिनानि बागै जत गिजा नांसाका एवं ब्लेकेनो तंथका चिनि जारा सोसाइटी तने किसान सोसाइटी तने बरबा हामजाका जे बिसि बुरुम बुरुम न आं क्रिसमास नि सालो हिंजाखाय अमतिखाय बेरायै गुरिउै जत बायना मालायता हामबाय जत न गोबांमा दंख जों अनेक गोबांमा चार्चनो थांखा सानजा जराव थां दङ सानजा कायसा आरो क्रिसमास मेलें को दङ मेलाबो दङ आरो थाङै मानना गैनायता